jotono dipor kaham tini kogrok bedek senam wei cengolai meni panda ni odama sini honorable EM Citronjan Deborma bonani pakle ya khoma ya phar te bitini o panda o phaimanda phajak sini honorable EM borongganan Onimes Deborma sini honorable EM masang ti doliriang te bu sini honorable EM Sohel Deborma sini honorable EM Komal Koloy sini te bu MDC te sini officer of jotono ani pakaya hamdangma te khulmaya par tini sini o kobrok bedek khagmani sal jotono thaimana laitoma ni kaisa yapri tini ni sini seng sini kobrok no teibu kaham ke beskango samungo sugrona ni bagai develop khaina ni bagai independently samung khaina ni sep masne sini suikurung rok suina ni bagai tabok ni simi teibu serai ke lama mancinai ang asa khlaiu tani hingke agi ji bini department bai gadali tongmani o jaga kawangma samung jeng jalni bagai sini kogromno simi ke samung khainani thangthani wo kobangma kebeng mung phaiu hani bangai sini bobagrani netrite sung edisiwo apang barja mamani yagulo sung especially sini honorable EM Citronjan Deborma ni sakhar mungbai tini sung ma laika sini laibuma katalia presenani boni sekangbu talsakayao no sini edisini bebak tangnok rogo sung kogrok bai suilai jomaronani yaparnani seproi dozaka jotono sini kogrok bai sagni bukhani kokno suyui sanmani belai rok sung jaga suyui maka tini behaino salkaham jorakaham sini kogrok no tei besung sasa tei kaham khlaiui silaina bagai sung sepmanai je kogrok department bai samung tangjak bisingte sung tabok phano sini kogrok no sanlaiui mangsi matongko haike makhaine kogrok no HD loma dolnai bibino rokom sini kogrok development khainani bagai sung movement mangno khai matong hani bangai sini edisi hafani je yapri namani tabok je sini edisi ni power tongmani bisingte sung sokmani bisingte sing je khai thaino boskan salo tei bukaham ke khaiui thangnai sini education ni PU sai thangmani je oroni fan tongmani bisingte power tongmani bisingte phasi state ni saisi sini oro boy rok kobang kok sujak kha thangnai samani edisi ni sakhar mungbai phainai salo butei bukubang state ni sai tabong ni je bangmani phelaimani no sung tei buskango kobang kok khlaiui pherolai manai tei sam agok manai thangnai asa khlaiu sini suikung no behaino phainai salo tei sini kogrok department ni bisingte je tabok suba somaya ang tongmani rok sung tei suba so khaimanai nini kogrok ni je bijak soinai rok buskango soyone hingke sini kogrok department ni bisingte sung busuk jora subamanai omo sung buskango sakthanai sung tini kogrok department
bedek khang mani ya golo financial sengtei bu cerai rono pore rowani kok brok bai pore rowani no bu seng sak thalai ni nangai tani ke seng tabo seni school seng pernani sebma class 5 jera tolai district 8 jera seng tabo kok brok perengkah ke class 5 jera pereng manai bad baki hingge meni iste ni ada ro thangai kayu bon ya gong ke seng por ro mayang pai hingge sini cerai do na kok brok na bangla na english seng pai hingge bon ya ni yo ni bagai seng financial lo seng man kha hingge sini kok brok no ne up to nene tam bosnai degree level jara por roi mana jat om hairok seng wan so lai nene nangai joto bai ne kok brok academy rok seng khai ma kha hingge seng kaisa school phan ne khai ma kha hingge sini kok brok no seng tei bu develop khai manai jara tabo kok brok diploma pore phainai nini certificate course pai phainai boroni phorongmung bai boskango seng bosuk jora sini cerai rok no seng phorongoi manai botor no seng wan so lainai sini kok brok department ni tabo expert committee rok tongo niro ni thani ani koi mung tongnai niro bo hai subject rok no tei boskango bahai khia preselai ni nangai bono tei kisa niro wan so kha hingke sanai tani ke seng ADC hapani hoite je man mani je so mani seng financial lo sini kok brok no develop khainani bagai seng sobawi thangnai omo sini agi ni simino seng wan soi phaimani joto wan soi phaimani oroni je kok brok develop khainai hi wan so phaimani samung no agi ni thanai sarkar rok je babe uddog naiyawi sini kok brok no kwlwng rowi je politics solai phaimani rok no seng o politics ni yak ni yok lainani nangnai tini seng nobu thanai salo waisa roman script waisa bengali script oma haike mini puila gram ni rengnog rogo phungjak mani nokha even angbu kok brok ajora wo pore ma oma haike khil nobu ge jate bo hai nya na tei script no tei seng je proper no seng to roman script ni febaro no tongo ge bo haike jate bitor ko nya na tei kok bangla ya na tei seng script no tei kok bangla tong khang ke sini kok brok tei bu keloi thang ge je kok brok no tei politics khainai no bu seng ma bujonai ma sanai sini je script no tei kok bangla tong mani sini do phani sini do phano sekluk mani seklai o jinis ta no borok no bu busiroi marona ge financial lo seng phai sini kok brok no tei bu seng sa khlaiwi joto bai sini expert committee rok ni chubasuk bai seng boskan agok bai ne asuk sawaine ani kok orona muthakha joto no khulumbai kha Carikan okra barang-barang purnajana jamati tei carikan di tongaira barang-barang universitas purna barang-barang Cittaranjan Purna barang-barang Kamal Kota barang-barang Zek Doriria tei barang-barang Syuhel Purna besang asuk MDC Kuama Tongo ora asuk tei kok barang sanung pangnai anslai okra anisan baksa anslai kusu tei oro TTA di sini headquarter ni Podre department to samung pangjak tei tangui tongo army officer wagera sopeka tei education department ni principal officer jotono no mani kapangi hamjagma yatharo kok kon follow sakla
borong dinoi dapat mani kugo जों खोनाखा oro linguistics department kolok mani 27 years ubo tinoro corporate department ne dugar theory tizaka abo belakano kha bersama kok tambah ke kaisa tofa hai sakao tambai sini jakung bini kok bai sini jago bini hukumo bai sini jago bini musamong tesapmong bini camong nungmong tagmong lukmong abro bai sini jago tiaba abro ni bisingo jot ni slai kuzugo ngai kok si tambah yang kok sebai sama dofa jasa panang bosong jasa panang bini o dofa nije kusum romoy the knowledge gather klemani on knowledge boro romjak boro tawi to nizak nge kogo se dada kabo kogo sadego language is the knowledge bank of the world je dofa ni kok kemau o dofa teruk kai hai sakani bo kemau jung saimano I hai sakani simi sal burum near about 62 languages sal burum kemau itu I northeast jono kaisa jorabo 1600 is level kawang languages tongani tabu busu tongsi tabu 300 suji tongsi near about 300 kamai se thangbai ka tini Tripura house se chung saimano sai markok bai kok sanai khorok dok sinji tongsi sorbongbo ahaina kamai tongo okay जों बेलाय वानसे कुथुर वानसे मोननांगौ बे कक थांका गेजे दफा थांगौ कक थांका गेजे बसंग थांगौ बे कक थांका गेजे चिनि लाइबमाबो थाङै दङ जे बर'नि लाइबमा सेनिया जे माने रमते ब कुमचुगो आबारनो सबायदि चिनि Tripura Festival abon sebai dari tunggu. Sini live mana korat kelai tunggu, kerja tunggu, tabu bu kerja tunggu. Gay abon no kasoi pesanani lamangka. Sini kok no tesha matang pinani, sini kok no tesha kuzu tesha pinani, sini kok no tesha puat pinani. Gay osamong Sepang bu chung tangi kaisa. Tiaba bebak samono streamline kena bagai kaisa department ni samunangi temani. Tiren sini or department cengzaka abo jini laipo mau rangsar ni suithai bai sujak tongai awa poito ang klayo. Tiren sini 100-200 years ago. Chino uni asai sam. Chini lapon sapek nen thangana. Ini salne ko bosi. Ini saste paro. So belai nong nangko mani shar belai chun sa tini. Ang koinai Kogborok department to je borok sokayano samtana bagai jara barja bok jagano. Tei Kogborok department to nainani bagai je carikan adong barja bok jagano. Boli thanani ko bok tonglai. Chini bahan buthi north eastern jono sahar jatongo. Bises kai sanam jongo ado. Kok bising tikai jengbai terus gana kok nanti di masa. Ani ama korosat di masa
ang kog borok jesu chawai mano dimasa kog wasun chawai mano ani mother language na ke dimasa je and my father language is kog borok I should say okay amun ulo tayo pekicca hasalu kono tiwa borok bangku ya kana borok kog bo belai na chumai gana za tei kaisa tunma betul sai mano boro okay Caripan adong barang barang citaran dan bermain kini spesial din kini yang personal yang okong okong je quadrilingual kaisa dictionary kog borok boro tiwa tei dimasa abo bishan bisingo kledana bagi kaisa specific project nahazatun Ang bagi jesut rang nango orang provision naru gatong abo cing tani belai ke nango tan bagi hingai tajingo education PO bo sawi tangka jero terminal bini samung tanglajak vocabulary sini samung tanglajak o samung chungu jeno koida kogor te promotion name okay abo extension name abo tabo department yasaka TPD sini baru jagawo osamongo yagrika ambelekle tongtomani kop piaba terminology ti vocabulary ni samung tangna thangka ke sini gana gini ni je languages tengah thajing je tek kai tha boro tiwa te dimasa language ni kop je samani o wardrobe no bo nango comparative study kenan nango comparative study kagage shuru tini words ni stocks ni banglai haya kok borok language bini lai bumawo bongdikai bo lamati hini fika the course of the development of Kogok languages through the journey of ages our clear imagine evolution tang playing ka cognitive evolution tang playing ka abro jeng sai mandai okay sini uli ja asai sha tabu chokai kono sini uli generation ro baru thani bo samro panan thangani abu kesha tau ne bana chapi phunong nai ni samang takna antai ani kok tuang tholok laka hai